Устаз мамандар дайындау тәжірибесінде еліміздегі іргелі оқу орны Қазақ мемлекеттік қыздар педагогикалық университеті талапкерлерді оқуға шақырады. 6 факультетте мамандықтар бойынша 43 бакалавриат, 23 магистратура, 4 PhD мамандарын дайындайды. Университет шетелдің 30-дан астам іргелі жоғарғы оқу орындарымен халықаралық байланыста. Қыздар университеті талғампаз, заманауи жастарды білімге шақырады. Мекен жайымыз Алматы қаласы Гоголь көшесі 114, байланыс телефоны 8 727 233 18 52.